Rang nango, bosoro prai 2 koti 67 lokho hai rang nango o tele emergency telemedicine. Ani bagwi chini thani fund of source kwrwi khani bagwi chwng thangnai 30/9/2023 bisio obono apatoto mwthagwi ma rwgrakha. Phiyaba chwng haino hai state government no obono twi chini CM saheb ang, chini honorable EM Fisheries chwng thangkha Chief Minister ni thani. Obono haino hai chalu khaiphani bagwi chwng rang bo sanwi kok salaikha, Maharaja bo, bo sakha, hwnkhe chwng tabuk NHM no obono teisa chalu khaiphinani bagwi 2 koti 67 lokho rang haino hai pledge khaiphidi. Obo kaisa holistic project, kami kami o thangwi chini Tiprasa rokno free of cost internet bai khe Hyderabad, Bangalore, Delhi ni Apollo rok bai kaham khe treatment khai mano, specialist doctor bai consult khai mano hai hwnwi chwng o project already rohorjak sak. Now the subject is the approval from the NHM, National Health Mission, State of Tripura. Aboni bagwi chwng tamo nasingjak. Hambai. Ani supplementary question o kaisa oban tongphinai, Honorable Chairman sir. As a ang local MDC wngwi kwbangma public hai khe dukan pat rogo khnamani ba bwswk kubui ang abo siya, ani kunu knowledge kwrwi. ADC haphangni tei chwng je tele emergency khlainani bagwi chwng oro 60 lakh rang khoros khlaiwi soita chwng mobile medical unit hai khe chwng ambulance khlai pailaikha hinwi khnao. Phiyaba nobo nukha, paimani bo nukha, paijak bo tongo. Tabuk 6 month running par wngwi thangmani pore bo o ambulance pura kuno oro kuno mane abo kuno servicing kwrwi kwlaijak, side pate jeta chini ADC haphang no hoite jeta manwi thepa manwi tamo wifi rok tamo thepa ma aborok totally kwrwi kha. Hwnkhe oro kuno driver bo kwrwi, tei oro jaga o oboni bagwi haino kwlaijak. Hwnkhe chwng je oro soita je ambulance paimani abo to haino kwlaijak, sak nangjakya. Hwnkhe as a oroni local tongnai rok ba kwbangma public tongnai rok demand khaio, obo tamo wngkha, o gari no tabuk kuno chwng servicing bo khaiya, kichu bo khaiya. Tai obo bai, obo simiya, taibo kwbangma oro ani question no tongo. Chwng o jaga o khwnakha EM saheb bai ang waisa kok bo salaikha oro chini Pherengba hospital ni bagwi chwng oro printer machine rok bo paijak hwnwi khwnao. 6 month rogwi abo bo tabuk kwlaijak. Hwnkhe chwng oro chair system paimani pore bo tabuk bo machine kwlaijak, abo kunu karjokari wngya, ahaino mane hospital o kejo hai khe chwng tabuk kwlaijak, sak nangjak hai tongo, kwbangma complain tongo, teibo abo simiya. Chwng oro jene chini borok rokno chwng thwi porikha khainani bagwi already machine paikha, machine paiwi staff already tongo, hwnkhe tabuk phano tamoni bagwi abo aswk din chalok khlaijakliya, ahini kwlaijak, o bahai khe tongmani bagwi ang as a department ni chini sak hambai ni borokno ang sana muchungmani, obono jodi verified khaiwi tangwi obo hai wngma kwlaikha, abo tei kisa nainani nango. Tei o jagao staff rokni bisingo bo kwbangma problem wnglai tongo. Abo teibo jodi naikha khe obo simi se chini Khumulwngni hai khe chwng ADC haphangni hospital tabuk obo simi se chini sobse chwng oro mane Tiprasani bagwi naijaknai, sijaknai ba tei kisa chwng obono kuchugo kasarnai hinwi uansuk tongkha khe ani mote, ani muchungmani mote hwnkhe chwng o jagao teibo o jagao chini kwbangma staff short, kwbangma samung khaitini kok banglaijak, oboni bagwi abono teisa thik mote naikhani verified khlaiwi abono je clarification khlaikha khe local ni borokno chwng kok sanani sujuk manai, local ni borok bai chwng tongnani, hai khe chwng o jagao rogi rokni kunu problem wngya tei aborokno bahai khe khlainai. Tei borok problem, oro jara je duty khlainai rok, doctor rok, borokni kwbangma kunu safe kwrwi kha. Bo tei rogi tubukha khe rogino twiwi daily no bulaio. Bwskango doctor khoroksa choba sorjago. Karon horni 1ta 2ta rogino to kunu simito kwrwi, o kunu time table kwrwi, jephuru phano phaiwi mano. Omo bai khe oroni khoroksa oro choba sobjago. Horo ano phone khai ang horni 1ta o ma thango, police twlangwi ma thango. Omo haino jodi problem tongkha khai tabuk sok jora oro kuno kaisa mane tamo jana darwani bebosta hai khe chwng oro guard, kaisa se guard tongnani phano bebosta jodi khlaiya hwnkhe o hospital chwng Kherengbar hospital jeta chini oroni ADC ni chini jeta chwng oroni chini je nangkuknai hospital hinwi uansukmani o jaga chwng sogwi de mano. Oboni bagwi department obono tei ADC hapang tamo uansuk oboni bagwi clarification khlaikha khe ang sai mana muchungo, oboni bagwi clarification rijaknani bagwi ang koijak. Hambai. DM Health hospital kaisa o chalokna rwngya hinwi samani hai se. Tamani EM Health Kamal Babu hospital kaisa chalokna rwngya hinwi samani hai. Thik, thik, sir. The due respect, Honorable Chairman, sir. Chini Honorable MDC saheb kaham no proshno khaikha. Ang bo bo bai ekmot. Ekmot obo je Kherengbar hospital o disturbance wngwi tongo. Sudu Kherengbar hospital ya, ei Khumulwng amchoi je chini development work wng thano o, oro chini implement khai thani o belai kheno chwng disturb khaijagwi tongo. Ek number disturb wngkha o area o chini red alert zone, drug chanai rok jotoni se kwbang. Miya bo AIDS Control Society theke ano kaisa data riphai thango, belai alarming situation. Oro chini khe Narwai tamo hin Nowai Hall ni AC ni tar toni maya, cottage o AC ni tar toni maya. Chini ambulance soita tongmani, ambulance ni kuchukno chwngnai, uklogo chwngnai tamo hin abono kwchak. Amorok jotono khulok tlang thangbaio. Even kisu manwi khwnwi khulok tlang thangkha, chwng abo teibo kwmaya jat tak mathwrni baksa khulogwi store room o toni ma rikha. Obo wngkha Khumulwngni situation. O jagao ang local sidi sini norok hospital o thangwi nurse no chopar sorio, driver no chopar sorio, nini doctor no thangwi chopar sorio, ang local, kidi kiri norok. Tourist cottage o thangkha hwnkhe, tourist cottage o boundary se nangya. Boundary kasawi habwi horni 12ta 1ta o habwi ano room sima rinai. Ano room sima rinai, nini ID phunuk di, ID rina soya ang local. E obo hairokni o jaga chwng implement ni khetre o problem khai tongo. Yes. Security nango Kherengbar hospital o, norok jotono saimano. Kherengbar hospital obo wngkha Tripura ni ekmatro CHC center, je center o IGM ni pore o Kherengbar hospital o jotoni se kwbang cherai achaio. Jotoni ta trusted chini Tiprasarokni hospital bwsa achainani, hinkhe khe all across the Tripura oro phai achaikha. Ani bagwino chini o Kherengbar hospital second largest child birth hospital tabuk chini bumung kai tongo. O hospital kayakalo thangnai lagator 3, 4, 5 bosor romwi cleanliness hospital ni chwng puruskar manwi tongo. Thangnai 2 bosor romwi o hospital o protek maso chwng 34 jona no surgical camp khaiwi bigra rokno free surgery, gallbladder stone, kidney stone, phikungo budul, totra budul, bokhrogo budul rokno free of cost Ayushman Bharat tei je Ayushman Bharat card kwrwi othocho bo below poverty line gorib bigra rokno chwng ADC ni ja chukmani rang bai chwng borokno treatment khairi tongo. Boroni doctor tubui phai chwng, chwng protek masono Chennai, Vellore ni doctor rokno chwng tubui iko miya bai tini, tini bo operation cholai tongo. Joto honorable MDC tei chini honorable rokno ang koyo, norok thangwi naina muchung khe tini bo haino operation cholai tongo, tini 14 jona operation wngnai. Operation is ongoing. Cholai tong, tabuk bo table o patient tongo, operation cholai tongo. Hingkhe khe chini machine ni kok saka, thwi ni porikha, thwi porikha khaijagwi tongo, je gulu manwi khwnwi, chwng manwi khwnwi pai tongo, twlwk twlwk, kaisa no dukho ni kok ma sasinai, obo wngkha Chini ADC o PWD department, health department, oborok completely chini revenue ni rang bai se chwng staff chalawi tongo. Rajya sarkar ni staff ni khetre borok khoroksa phano oro rajya sarkar ni staff kwrwi, completely chini staff se. O jaga o khoroksa employee jodi barinai hwnkhe chwng chinta khaio, rang ni allocation boroni phainai, finance concurrent boroni phainai. O PWD bai health staff rokno state finance concurrent rwdi, o kok rokno salai phano chwng tabuk rwjakya ni bagwi chini simito orthonitik khomota ni bisingo chwng nurse nanai hwnmani tabuk nurse nalai maya wng tongkha rang kwrwi. Darwan, tamo hin night guard, night guard dorkar nangwi tongo, horo tin char jona night guard, night guard ri maya, rang boroni phainai, sweeping nangwi tongo, GDA nangwi tongo, doctor nangwi tongo, nurse tabuk teibo se patient ni load kwbang wng rwk wng rwk. Chwngbo muchungo obono teibo upgrade khainani bagwi. Oboni bagwi state government bai khud chief minister bai chwng kok salaikha, bo jehetu health minister bo, bo bai kok salaikha, Maharaja kok saka, chini CM kok saka, ang kok saka, হবে, কিছু করছি, দেখছি, কিভাবে করা যায়, প্রভিশনে কি আছে দেখছি। Ajo kintu chwng aboni kunu sodarthok chwng response maya ni bagwi chwng kha bai laijak. Aboni bagwi nini je prostab, chini borom gwnang MDC ni je prostab, bo je suggestion rimani muchungo chwngbo teibo kaham khe chaloknani bagwi. Kintu ei orther chini rang ni provision limited chini fund ni bagwi chwng bo jaga tamkha ya health hamkha hwnkhe tei kaisa department bo khoti wngno, tei kaisa department bo khoti. So, joto department no soman tale jono development wngna twi chwng aboni bagwi chinta bhabna khaino, eto tarahura khaiya kho wngnai, obossoi wngnai, chwng abono ashabadi. Hambai. Ani kisa sumung chairman sir. Jehetu Khumulwng area o omo hai khe gothona gothi tongo, chwng iro je kaham borok tongnani moto poribesh kwrwi kha, je alochona o bujimani mote. Tale iro kaham khe tonnani bagwi borokno nirapotta ni bagwi state government thane kuno chiti podokep nana bagwi chwng sankha kina. Abar ei Khumulwng area simi ya pura ADC elaka drugs ni je control ni bagwi. Drugs nanai kephek manwi chawi nai je borok nosto wngwi tongmai mankha. Abo ADC proshasonni theke tamo uddog najakha, abo tamo khlai khe chini bortoman ni je jubokrokno chini bobishyot, jara bortoman bo bobishyot, chwng borokno kaham khe tonman, aboni tamo uddog tong, ebong tabuk jodi situation jodi omai choli tongkha khe chini sasthyo bebostha jodi hamya wngwi tongkha khe abono kaham khlainani bagwi ADC proshasonni theke tamo uddog abono kisa clear khlai rwkhe chamani. Total MDC ni bisingtwi porikha. AIDS program kwbang, oro gunda rok kwbang, oro doctor rok kwbang. Honorable Chairman sir. Please, silent, please. Honorable Chairman sir, miyano protek maso no ang kaisa data nao. Ain shrinkhola ADC proshasonni yago da? Honorable members, law and order saboni yaphago? Kaje ADC nai tongmani. Let him clarification, please. Sir, ain shrinkhola ni byapare jokhoni chwng jokhon problem create wngo, chwng thana no janogo, chini oroni SDPO no janogo. Borok no sawi chwng chini oro omo hai situation, omo hai wngwi tong norok kisa obono monitoring khaidi ba obono kaisa ongko khaidi hinwi chwng sob somoi no obo sai tong, mane Kherengbar o problem ni ono problem. Tai kisa tini chini honorable MDC Poddo Lochon babu jeta samani je health, miyano ang norokno miyano AIDS Control Society borokno ang ringwi naharo norokni data, norok tamo khai tong activities, bo jaga o bwswk AIDS ongko phai tong. Ang phaimani pore, Health Department ni daityo manmani pore ang AIDS Control Society no samani, Khumulwngo kaisa OSD center khulokdi. Borok tamo khaikha OSD center mane drugs chanai rokno protek din kaisa medicine chana nang. O medicine chari khaikhe borok drugs chana nangya. O medicine khe cure ni phaising thang. O OSD center khaidi mani borok tamo khe Jirania thang khlai rw. Jirania thang khlaikha khoroksa phano thangna bigoto 2 bosor kebo aro thangwi treatment khaijakliya. Tabukhe baidhyo wngwi thangnai 6 mas swkang khe baidhyo wngwi sir nini kok khnajakliya ni chwng bul wngkha, tabuk khe chwng chini oro no OSD center khaisinai hinwi borok tabuk khe Kherengbar hospital o bo drugs chanai rokni bai kaisa OSD center already approve wngkha, tabuk wngnai. Hinkhe tabuk Sara Tripura o AIDS no control khainani ba drug no control khainani abo bo chini yago, abo law and order ni yago se. Chwng miya ang abono saka AIDS Control Society no, norok tamo activities khai tong? Kuti kuti norok thani rang phaio, health ni rang phaio, nini state ni rang norok rwjago, central ni rang phaio. Chini ADC amchaio chini eto boro administrative setup tongo, chini manpower tongo, chini public representative tongo, chini zonal, sub zonal joto tongbai, state ebong chini BDO level, nini tamo hinai DM level, norok chwngno sohojogita sandi, bo jagao bisi kwbang tongo, a jagao awareness camp khainani, bo jagao college o thangdi, school o thangdi, hostel o thangdi, kami o thangdi, bigyapon kaisa phano norokni nukjakya, ar TV rogo bigyapon kwrwikha, lama rogo bigyapon kwrwikha, tamo khai tong AIDS Control Society? Miya o hwnkha khe borok baidhyo wngwi ma saka, state o achugwi AIDS Control Society jebabe samung tango, ang le abo bai satisfy ya, provision do tong. ABC ni bahaino kaisa alada TTAADC AIDS Control Society hinwi chwng kaisa khulukha khe central ni rang bo da manna hwnmani norok sani naidi, manwi phan mano. Chwng aboni bagwi kaisa AIDS control chini ADC ni bisingo chwng control khainani chini mote khaiwi phan mankhe chwngbo obo hai awareness khainani bagwi kaisa chwng maino. Miya jehetu borok chwngno kaisa hints rwkha je wngwi mano, hinkhe tabuk chwng chini Honorable CM saheb tongo, chini o hao chang o sanai chwng bo haino AIDS Control Society hai kaisa khulogwi agami dino chini projonmono rokha khainani bai kaisa samung ma khailainai. Hambai. Honorable Chairman, ani taisa aro ani kisa ani ang taisa clear wngnani muchungmani. Ang to joto oro samani X-ray machine paijakha, technology share system machine paimani ulo tabuk sak jora oro chini khrang boro blood ni porikha khainani bai khlaimani staff rok tongmani pore bo tabuk sak jora abo kunu chalu wngya. Hinkhe abo bobo tamni bagwi 6 mas romwi already manwi staff bebak ni setting tongo. Okay. Tangwi chalu wngya, ta question khe bebak ni system tongo. Honorable members, no, no, sorry. EM Health, you have to reply. Honorable Chairman sir, basic blood test ni bagwi chini oro samung cholino tongo. O culture jeta khaijaknani aboni bagwi chwng tabuk kwtal machine bai khe machine ni all component chini thani sok bai kho, je chini hospital painai kaisa kaisa khe chini installation ni samung nai. Chini oro pathologist bo Doctor Chandan tongo, already chwng bo ono training bo khai twi phaikha. Hwnkhe chini abo wngnai aste aste wngnai, aboni bagwi chwng joto machine tabuk tei kaisa lot chwng machine naharnani joto tuku development wngnai aste aste abo rok wngnai sir. Hambai. Okay, honorable members, supplementary is over.